Shalom, Bapa, Inang, pemuda, sonai nombah nami sekolah minggu. Selamat hari Minggu, selamat markebaktian ma hita secara hybrid hun GKPS Padang Bulan. Selamat datang humbani hita na marminggu i gareja on. Malas uhur, tarpuji ma goran ni Tuhan, alani ibere dope hita kesempatan, boi hita marminggu, ibere hita kesehatan, boi hita pajumpang sadari on. Goran ni mingguta ai ma Minggu pa-20-hon dob Trinitatis, 17 Oktober 2021. Topik ni mingguta, hatuahon ni na manangar hata ni Naibata. Pasisir hita uhur pakon pikiranta, na laho manangar hata ni Tuhan, pakon mamuji goran-Ni. Ibere nami waktu kesempatan untuk banta untuk bersaat teduh. Saat teduh dimulai. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Ia, dodingkon nasiam ma puji-pujian Bani. Sahapkon nasiam ma ganup horja halongangan-Ni in. Marmogah-mogah ma nasiam ibagas goran-Ni na pansing in. Marmalas ni uhur ma sagala sipindahi Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata na itandai hanami ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus. Iparentahkon Ham do marhitei Tonduy-Mu na pansing, ase mardame hanami pakon hasoman nami. Tanda ni na tongon hanami marhaporsayaon hu Bamu. Halani ai totap ma Ham marianan i tongah-tongah nami, ase tongtong hanami gok damei, janah marparsaoran na orot pakon hasoman nami. Balosi Ham ma tonggo nami marhitei Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, siboan damei in. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding nomor 412, ayat 1 tambah 3. Marodor na porsaya ganupan, na laho misir hu parmingguan, damei do tongtong. Marodor na porsaya ganupan, na laho misir hu parmingguan, damei do tongtong, tungtung jadian do idahon, minar do bohi ni ganupan, damei do tongtong. Porini pe adong na lobih hurang, pongkut do manangihon ambilan, damei do tongtong. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sompotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, sitompa hanami pakon haganup isi ni dunia on. Dear do haganupan itompa, janah iramotkon Ham jadia-jadianmu. Gariada Ambilan na madear na marisi haluahon ampa hagoluhan in pe isuruh Ham do, ase isaksihon hanami hubani ganup na tinompamu in. Ambah ni ai, hajengeson ni dunia na tinompamu ronsi kelestarian lingkungan hidup nami pe, iparentahkon Ham do, ase ijaga, ihargai, janah iramotkon hanami. Bani ganup ondos-ondosmu in, gati do lang martanggung jawab hanami mandalankonsi. Hurang do gogoh ampa kemampuan nami, laho maramotkon ampa melestarihon goluh na madear in. Gati do lang barani hanami marpambahenan, ase jongjong keadilan, pardamean ampa kelestarian lingkungan hidup i tongah-tongah nami. Bani haganupan in Tuhan, sasap Ham ma dosa nami, anju, paruhuri, janah pargogohi Ham ma hanami ase marhite hanami, kuriamu roh torsani goluh i tanoh on bahen hasangapon ni goranmu ampa malas ni uhur bennami. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, ipindo hanami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tongkin do hansa hutadingkon ho, tapi marhitei holong ni uhur na banggal, patumpuonku do ho. Sanggah pargajak ni ringisku, huponopkon tongkin bohingku dompak ho. Tapi marhitei idop ni uhur sisadokah ni dokahni, idopanku do ho, nini Jahowa Sipaluah ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, marhitei doding nomor 236, ayat 1 tambah 2 tambah 4. Seng na tarhatahon haholongan ni uhur ni Tuhanta bai pardosa in. O ganup pardosa, sai tandai ma in, bere bai Tuhanta uhur ni ma in. Dodingkon hita ayat na paopatkon. ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na suriat, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Shalom, Bapa Inang. Segenap majelis GKPS Padang Bulan mangkatahon selamat beribadah bani gereja ta on GKPS Padang Bulan. Secara khusus bani nasiam na on ope kebaktian bani sadari on, ai ma baik GKPS Padang Bulan on, sonai homa na i rumah masing-masing marhitei live streaming. Majelis jemaat juga mengucapkan selamat marulang tahun bani haganup kuria in, na marulang tahun bani tanggal 4 sampai 10 Oktober 2021. Ai ma na parlobei Inang Yusniar Oswita Damanik, keluarga Sintua Mahaidin Sinaga. Sonai homa ni Elserina Mawar Haiti boru Sembiring, keluarga Sintua Surya Sembiring, tanggal 12 Oktober. Kemudian Inang Satriana Girsang, keluarga Sintua Untung Suseno, ai ma pada tanggal 13 Oktober. Sonai homa ni Imam Theofan Girsang, keluarga Nomensen Girsang, tanggal 13 Oktober. Grace Yoseba Girsang, keluarga Nomensen Girsang, tanggal 13 Oktober. Inang Luciana Eva Saulina Damanik, keluarga Sintua John Sari Haloho, ai ma pada tanggal 14 Oktober. Inang Samas Paulina Dumaris Lumbantoruan, keluarga Rudianto Purba, 14 Oktober. Rafflesia Junita Girsang, keluarga Claudia Agustina Girsang, pada tanggal 14 Oktober. Joyce Aidi Sumara Sinaga, keluarga Johnson Sinaga, 14 Oktober. Bapa Sintua Raymond Toto Simanjuntak, 15 Oktober. Derti Saragih, keluarga Nyonya JF Sinurat, Artalina boru Saragih, 15 Oktober. Bapa Jeffrey Marsken Okvito Damanik, 16 Oktober. Bapa Sintua Wandis Pindo Purba, 16 Oktober. Bapa Ronald Mulyadi Damanik, 16 Oktober. Bapa Petrus Barna Putra Purba, 17 Oktober. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Tingting, ai ma Minggu pa-20-hon dob Trinitas, 17 Oktober 2021. Na parlobei ai ma petugas untuk tanggal 24 Oktober 2021. Na parlobei ada ai ma khotbah ai ma humbani Ulangan 24 ayat 17 das hubani 18, epistel Ibrani 13 ayat 1 pakon 3, model HBN, parambilan Bapak Pandita Jemmy R. Saragih, paragenda Sintua Linda Purba, pandoding Sintua Manahan Damanik, partingting PMJ, parmusik Thomas Saragih, song leader Nani Girsang, Yuli Anggi. Prokes, Sektor 2. Keamanan atau parkir, Pansius Aritonang, Yospin Saragi. Koordinator, Syamas Paulina Lumbantoruan. Untuk petugas live streaming partonggoan 2021, Jumat 22 Oktober 2021 pukul 19.30 Waktu Indonesia Barat, tuan rumah seksi inang, parambilan Pandita Reliana boru Sinaga, paragenda dan pandoding, Sintua Linda boru Purba, singers Nyonya Sintua Gani Sipayung, Sintua Martina Girsang, Sintua Priska Purba. Doa syafaat, Syamas Sri Wahyuni boru Purba. Warta kegiatan gereja. Na parlobei ai ma orientasi bakal calon syamas dan sintua. Bani ari Kamis 21 Oktober 2021 pukul 17.30 Waktu Indonesia Barat, ibahen hita do orientasi bakal calon syamas pakon sintua na binohan ni PHMJ GKPS Padang Bulan. Ase haganupan bakal calon syamas dan sintua roh ma mandihuti orientasi on melalui Zoom meeting. Meeting ID padas melalui WAG, ya. Kemudian ibadah live streaming tetap do ope hita beribadah i rumahta bei hun channel GKPS Padang Bulan. Pukul 8 WIB, ai ma sekolah minggu remaja, pukul 8.30 sekolah minggu, jam 10 WIB, bahasa Simalungun, janah pukul 18, yaitu bahasa Indonesia. Selanjutnya ai ma horja bagal na pansing. Bani Minggu 24 Oktober pukul 10 WIB, ibahen hita do horja bagal na pansing hu rumahta bei secara live streaming, ase mampersiapkon hita ma roti pakon anggur. Ibadah hibrid, halani domma turun status Kota Medan menjadi PPKM level 2, bukahonta ma ibadah hibrid bani sadari on, Minggu 17 Oktober 2021, dengan ketentuan, na parlobei, na boi mandihuti ibadah tatap muka, ai ma na dob ivaksin COVID-19 lengkap ya, atau dua kali, dan wajib membawa sertifikat vaksin sewaktu hadir di gereja, janah dalam kondisi sehat. Na paduahon, na sihol mandihuti ibadah tatap muka harus melalui registrasi online, dan sewaktu hadir di gereja harus menunjukkan QR atau kode bukti pendaftaran untuk di-scan penerima tamu. Bagi yang tidak mendaftar, tidak ada QR atau kode, tidak diperbolehkan masuk. Sidang jemaat pemilihan calon sintua pakon calon syamas. Bani Minggu 24 Oktober 2021, ibahen hita do sidang jemaat na laho memilih calon sintua pakon syamas. Sesuai hubani rapat majelis 30 September 2021 pakon 7 Oktober 2021, itetapkon do pemilihan dilakukan dengan metode surat suara atau formulir. Na paduahon, surat suara atau formulir yang berisi bakal calon sintua dan bakal calon syamas akan dibagikan ke setiap jemaat yang sudah sidi dengan kode masing-masing anggota jemaat atau simpan dan catat kode untuk bisa di-cross-check pada waktu penghitungan suara. Surat suara atau formulir dikumpulkan melalui pengurus sektor atau langsung diantar ke gereja sebelum pukul 12.00 WIB, Minggu 24 Oktober 2021. Surat suara atau formulir akan dibuka dan dihitung di gereja dengan menyebut kode jemaat untuk cross-check dan akan disiarkan secara online, baik melalui Zoom maupun live streaming YouTube. Bakal calon sintua dan bakal calon syamas yang lolos menjadi calon sintua dan calon syamas adalah yang mencapai suara setengah N tambah 1, di mana N sama dengan jumlah suara yang masuk. Selanjutnya, partumpuan atau PA Inang ari Selasa. Partumpuan PA Inang ilaksanahon bani setiap ari Selasa secara online, ase hubani haganup anggota seksi Inang, sirsir ma hita mandihuti partumpuan on. Partumpuan Selasa na roh on, tanggal 19 Oktober 2021, jam 17 Waktu Indonesia Barat. Parambilan, PB Narsinta Manik, MC Sintua Laria Rajagukguk, Tonggo Nyonya Adam Saragi, Singer Nyonya Hotman Purba, Nyonya Hendriaman Damanik, Nyonya Junawi Saragi, pemusik Andre Sinulingga, editor Andri Purba, koordinator Sintua Martina Girsang. PA Inang sektor 5 hari Minggu 24 Oktober 2021 pukul 4 sore atau Zoom meeting ya. Tema konflik yang sehat vs humor dan pernikahan. Pembicaraan Sintua Yan Saputra Sitio, MC Nyonya Derwin Purba, boru Manihuruk, doa syafaat Nyonya Jiko Purba, boru Panggabean. Diharapkan seluruh inang sektor 5 dapat memberi waktu untuk mengikutinya. PA Wanita sektor Makedonia diadakan pada hari Sabtu 23 Oktober 2021, mulai pukul 17 WIB. Tema Surrender All, pengkhotbah Pandita Zaharianson Saragih, PhD. PA Bapa Inang iadongkon secara Zoom bani Minggu sadari on, 17 Oktober 2021, pukul 14 WIB, parambilan Pandita Dr. Edison Munte. Tema, pendampingan kepada keluarga yang sakit. Tuan rumah sektor 3, Betani. Pindah kuria. Taretong sadari on pindah kuria keluarga Josephine Diarmando Haloho, hun GKPS Salemba, Resort Salemba, Jakarta, sidea pindah halani domisili. Sermon guru sekolah minggu. Resort Polonia ibahen bani Minggu 17 Oktober 2021 pukul 15 sampai 17 WIB. Melalui Zoom meeting, tuan rumah GKPS Padang Bulan, narasumber penginjil Nur Sinta Manik, bahan sitakason ai ma 24 dan 31 Oktober 2021. Pemaparan program Natal na maposo 2021. Pemaparan Natal na maposo 2021 ilaksanahon bani ari Rabu, 20 Oktober 2021, jam 19.30 WIB, secara online via Zoom meeting. Ase hubani haganup anggota seksi na maposo, sirsir hita mandihuti rapat on. Barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Sintua Karmin Sijabat, orang tua Nyonya Raffles atau Erselina Sijabat sektor 3, Senin 11 Oktober 2021, janah domma isuanhon bani Kamis 14 Oktober 2021 i Tongging. Na paduahon, domma marujung goluh Sepaca Saragih, niombah ni keluarga Sintua Jekonia Saragih atau Priska Sipayung, sektor 3, bani Senin 11 Oktober 2021, janah domma isuanhon bani Rabu 13 Oktober 2021 di Similingkar B. Tonggon hita ase keluarga podas tarapoh. Awas COVID-19, pandemi COVID-19 i Sumatera Utara dan Medan domma semakin menurun, secara khusus i Sumatera Utara pakon Kota Medan. Data bani saminggu terakhir, 9 sampai 15 Oktober 2021, Sumatera Utara, jumlah kasus baru satu minggu terakhir 292 orang atau 42 per hari. Total kasus positif 105.409 orang, kasus aktif 608 orang. Kota Medan, jumlah kasus baru satu minggu terakhir 140 orang atau 20 per hari. Total kasus positif 47.817 orang. Kasus aktif 234 orang. Jadi iharapkon hubanta haganupan ase tetap menjaga jarak tene sesuai dengan protokol kesehatan. Jadi, age pe domma marhurang na positif bani sonari on, khusus ni Kota Medan, ipangindo hubanta haganup ase totap waspada, totap mangihuti petunjuk pemerintah. Ai ma mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, serta menjauhi kerumunan. Janah totap golgol hita martonggo. Sonai ma tingting bani sadari on, martonggo ma hita. Bapa i sorga, terima kasih Tuhan Yesus. Boi hanami Tuhan hadir maribadah ibani sadari on Tuhan Yesus i GKPS Padang Bulan, baik secara langsung tatap muka dengan terbatas, begitu juga dengan live streaming Tuhan Yesus. Bapa i sorga, GKPS Padang Bulan Tuhan, sangat bersyukur atas berkat-Mu ya Bapa, sehingga kebaktian ini bisa berlangsung dengan baik walaupun selama ini secara live streaming. Itu semua karena berkat-Mu Tuhan, di mana Engkau cukupkan peralatan sehingga memungkinkan diadakan kebaktian secara live streaming ini. Bapa i sorga, hanami martonggo Tuhan Yesus untuk orientasi bakal calon syamas dan sintua ibani tanggal 21 Oktober 2021, ase boi berlangsung dengan baik Tuhan Yesus. Engkau berkati Tuhan haganupan petugas na boi memberikan pelayanan on Tuhan, ase boi betul-betul orang calon syamas dan sintua boi mengerti dan bisa memahami bagaimana menjadi pelayan Tuhan di tengah-tengah gereja Tuhan Yesus. Sonai homa Tuhan, bani tanggal 24 Oktober 2021 Tuhan, adong do homa sidang jemaat na laho memilih calon sintua pakon calon syamas. Ase Ham do Tuhan na memberkati sidang on Tuhan Yesus, ase biarlah Tuhan kepada hamba-Mu calon sintua dan calon syamas, biarlah Tuhan sendiri yang memilih melalui anggota jemaat Tuhan Yesus, sehingga orang yang terpilih atau hamba-Mu yang akan terpilih benar-benar bisa melayani dengan sukacita, dengan memuliakan nama-Mu saja, Tuhan. Sonai homa Tuhan, kuria on pe Tuhan, adong do homa ni na marpusok ni uhur, ai ma marhite domma parlobei idilo Ham Tuhan Yesus. Ai ma Bapa Sintua Karmin Sijabat, orang tua Nyonya Raples, ai ma boto Erselina Sijabat Tuhan, parsektor tolu. Ase Ham do Tuhan menghibur haganup keluarga, ase boi tarapoh sidea Tuhan Yesus, janah tetap ia berpengharapan kepada Allah Bapa di sorga. Sonai homa Tuhan, baru-baru on Tuhan Yesus homa domma parlobei idilo Ham Tuhan Yesus niombah ni kuria in, ai ma Sepaca Saragih, niombah ni Bapa Sintua Jekonia Saragih pakon Inang Priska Sipayung. Sebagai jolma Tuhan, pasti do marpusok ni uhur Tuhan Yesus, apalagi niombah nami on lang dope berumah tangga, janah termasuk poso dope. Tapi Ham Bapa di sorga, Ham ma menghibur Tuhan, Ham ma mangapohi uhur nami, khusus ni Bapa Sintua Jekonia pakon Priska, sonai homa keluarga ni haganup Tuhan. Halani bani goluh on Tuhan, Ham do na memberi kehidupan hubani haganup jolma, Ham do mangatur attigan ipanggil Ham Tuhan Yesus. Ai ma ase haganupan hanami ase boi mempersiapkan diri setiap saat. Halani parroh ni Ham, ai ma songon panangko borngin, tidak tahu jam berapa. Tapi biarlah kami selalu berserah diri kepada Engkau, ya Bapa. Bapa i sorga, Hanami martonggo Tuhan Yesus untuk Indonesia. Ase Ham do Tuhan na manjaga bangsa nami Indonesia on. Sonai homa hubani pemimpin, presiden nami, biarlah Tuhan yang memberikan hikmah bijaksana kepada presiden kami agar dapat memimpin bangsa Indonesia dengan baik, dan biarlah Tuhan yang memberkati mereka. Begitu juga Tuhan Yesus, Sumatera Utara, secara khusus Kota Medan, biarlah juga Tuhan yang menjagai, Tuhan Yesus. Engkau jauhkan dari mara bahaya, Bapa di sorga. Dan sonai homa Tuhan hubani haganupan pelayanmu i kuria on, majelis jemaat, sonai homa ni PHMJ, biarlah juga Tuhan menjaga mereka ya Bapa, memberkati mereka dan keluarga mereka, agar pelayanan juga bisa lebih baik lagi Tuhan. Sonai ma Tuhan Yesus, tonggo pangidoan nami bani sadari on Tuhan, ase Ham ma tongtong na mangkasomani hanami, janah mulia ma goranmu Bapa i tongah-tongah kuria GKPS Padang Bulan on. Baik tumang rancangan-rancangan, rencana-rencana yang akan dilakukan di gereja ini, biarlah Tuhan yang menggenapi, biarlah Tuhan yang mengawal sehingga semua acara-acara di gereja ini biarlah memuliakan nama-Mu saja Tuhan. Biarlah semua kami, apa pun jabatan kami, supaya tetap merendahkan hati kami di depan-Mu, karena tidak ada yang lebih tinggi di dunia ini kecuali Engkau ya Bapa di sorga, karena Engkaulah yang punya dunia ini Tuhan. Engkau yang menciptakan langit dan bumi ya Bapa. Tetapi Engkau merendahkan diri-Mu menjadi manusia di tengah-tengah manusia ini Tuhan. Engkau lahir di kandang domba. Begitulah Engkau ya Bapa di sorga. Sedangkan Engkau pemilik bumi, Engkau pencipta langit bumi, bisa Engkau rendahkan diri-Mu Tuhan. Biarlah itu menjadi contoh bagi kami Tuhan, sehingga kami tidak pernah mengandalkan jabatan kami, pangkat kami Tuhan. Biarlah kami merendahkan, biarlah kami meninggikan Engkau di dalam hati kami, dalam pelayanan kami, sehingga mulia nama-Mu Bapa di sorga. Sebentar lagi juga akan kami dengarkan firman-Mu dari pendeta kami, biarlah Engkau urapi dia Bapa, sehingga firman yang akan disampaikan dapat memberikan kami semangat baru, memberikan kami pengertian, sehingga kami juga dapat merasakan kuasa-Mu Bapa di sorga. Terima kasih Bapa di sorga, di dalam nama-Mu, Anak-Mu Yesus Kristus, kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Pasisir hita uhur pakon pikiranta, na laho manangar hata ni Naibata na ipadas ni juak-juak ni Tuhan, Inang Pendeta Flora Hutagaol. Mandoding hita Haleluya nomor 380, ayat 1 tambah 2. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus. Anggo Tuhan Jesus, anggo Tuhan Jesus, hasoman kin tongtong. Ningon domma porus, ningon domma porus sibolis musuh in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Anggo Tuhan Jesus, anggo Tuhan Jesus, hasoman kin tongtong. Ningon domma porus, ningon domma porus, sibolis musuh in. Tuhan Jesus hasomanta, laho mangimbang dousa in. Ase saut sonang hita, ronsi sadokahni. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Syalom, Bapa Inang na maposo na adong i kuria on, ampa haganupan kuria na mandihuti ibadah secara live streaming hun GKPS Padang Bulan. Ijalo hita hata ni Naibata na gabe ambilan, bani na imasuki hita minggu pa-20-hon dob Trinitatis, tarsurat humbani Lukas bindu 11 ayat 27 das hubani 28, ase ipairik-irik hita ma ibagas uhurta, na basahon ma i tongah-tongahta. Sanggah na mangkatahon ai Ia, marsora na gogoh ma sada naboru hun tongah-tongah ni jolma na mabuei ai, nini ma hu-Bani: Martuah ma na manubuhkon anjaha na painumkon Ham. Tapi nini ma: Martuah ma na mambogei hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskon ai. Sibarjai ma dasni. Bapa Inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, seorang guru adalah orang terpenting dalam kehidupan seorang murid. Ai do na ipadas rabbi ni halak Jahudi hubani ise pe na sihol mangirikkon sidea, ihatahon: Carilah seorang guru dan perolehlah seorang sahabat. Sonai ma nasihat rabbi Jahudi hubani halak na sihol mandarami, na sihol memahami, na sihol marlajar pasal hukum Taurat, janah persekutuan ni sidea akan menjadi sebuah persekutuan yang saling mengasihi. Tapi rabbi ni halak Jahudi, guru ni halak Jahudi, tidak memanggil murid-muridnya untuk mengikuti mereka. Tapi murid do na memilih guru ni sidea untuk mengikuti mereka. Jadi berbeda pakon Jesus. Jesus do mandilo susian. Jesus do mandilo murid-murid untuk mengikuti Dia. Makana ihatahon bani Johannes 15 ayat 16: Sedo hanima mamilih Ahu, tapi Ahu do mamilih hanima. Ase nasiam marbuah. Jadi Yesus mandilo susian, mandilo hita gabe siirikkonsi laho bergabung untuk mandalankon misi. Na bani mungkahni terlihat penuh kecemerlangan, penuh dengan keberhasilan. Halani buei jolma mangidah Jesus mambahen tanda halongangan marhitei pabosurkon na loheian, pamalumkon na boritan, mengusir setan, pagoluhkon na matei pakon na legan ibagas pangajarionni pasal harajaon ni Naibata. Tapi haganupan ai penuh resiko. Ada konsekuensi yang harus diterima dan dihadapi siapa pun yang mau mengikut Yesus, mengikut ajarannya. Ituntut do hubanta na sihol mangirikkon Jesus ase totap marlajar, totap taat. Disertai dengan penyerahan diri secara mutlak, secara total. Age bahat manadingkon orang tua, manadingkon horjani untuk sirsir mangirikkon Kristus. Jadi anggo domma itadingkon hita hal-hal na melekat ibagas goluhta untuk mangirikkon Kristus, gati tubuh sukun-sukun. Aha ma jambarnami? Aha ma rupeinami anggo irikkon hanami Ham Kristus, hape hanami domma manadingkon haganupan? Ada hak istimewa untuk setiap pengikut Kristus, bahwa pengikut Kristus adalah utusan Allah di dunia ini. Bahwa pengikut Kristus yang setia adalah sebagai keluarga besar Allah. Kitalah keluarga besar Allah. Lang be irahut halani hubungan darah. Lang be irahut halani hubungan marga, suku, bangsa, tapi hita sebagai keluarga besar Allah. Sada ma hita sebagai sanina ni Naibata, sebagai saudara-saudara Kristus, bahkan yang lebih dekat kepadanya daripada inang ampa adik-adik ni Jesus. Jadi para pengikut Kristus sepanjang masa di seluruh dunia ini, termasuk hita bani zaman on, ai ma sebuah komunitas yang saling mengasihi dan saling memerdulikan, saling menghormati untuk tujuan bersama. Di mana yang kita temukan dalam komunitas sebagai pengikut Kristus, yang kita temukan sebagai keluarga besar Allah, bukan hanya untuk mencari dan menemukan jaminan material kalau sudah mengikut Kristus, tapi sebagai satu keluarga baru yang lebih besar di dalam Yesus. Jadi anggo ipardiatei hita pengajaran Jesus yang didasarkan atas pemberitaan firman dan mujizat-mujizat. Haduasi ai, pengajaran dan tanda mujizat seng terpisahkan satu sama lain. janah ai gabe sada unsur pokok untuk mengatasi kuasa-kuasa kejahatan di atas bumi ini. Ai do mambahen Jesus lambin termasyur, lambin tarbarita bani sab nagori, sanggah Ia marambilan mambahen tanda halongangan. Janah ai do mambahen tubuh ma polemik bani halak Jahudi, bani pemuka ni halak Jahudi untuk menentang Yesus. Marhitei meragukan mujizat na domma idalankon Jesus. Mereka melemparkan banyak tuduhan. Marhitei kuasa aha do ibahenni ai? Mereka melemparkan tuduhan bahwa mereka katakan Yesus itu sudah menghujat Allah. Janah ai do, Bapa Inang na maposo, na sihol ididah hita marhitei konteks ni ambilan sadari on. Na ija Jesus baru pamalumkon sada halak na setanon, sada setan silongah, sada setan na merasuki sada halak jolma na lang boi be mambahen ia marsahap. Setan merasuki sada halak na bisu, lang boi ia marsahap. Tapi halani iusir Jesus setan na merasuki halak na longah ai, mambahen ia gabe boi marsahap use, mambahen bahat ma respon ni halak na mangidah halongangan ai. Halani i Palestina, bani abad na parlobei, kemungkinan kerasukan setan itu merupakan persoalan yang berat. Ada pengusiran setan na domma ihorjahon para ahli pakon beberapa rabi ni halak Jahudi na termasyur dengan membuat penyembuhan-penyembuhan ajaib. Tentu Yesus juga sebagai seorang yang giat melawan kejahatan, juga melakukan pengusiran setan seperti rabi-rabi bani panorang ijia. Secara khusus kitab Injil banyak mencatat kisah penyembuhan Yesus. Secara khusus kitab Lukas juga, Markus juga banyak mencatat kisah penyembuhan Yesus dengan wibawanya. Bukan hanya apa yang dilakukannya membuat orang terkesan, membuat orang terkagum-kagum dengan Yesus, tapi terlebih bagaimana Ia melakukan semua itu. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Tontu pengusiran setan humbani sahalak na longah, sahalak na bisu, boi marsahap, itu mengundang respon. Respon ni sidea ai ma idah hita bani ayat 14 das hubani 16. Adong na longang. Anjadai. Bisa saja walaupun tidak dicatat di sini, na longah on domma martambar sekian tahun, belum lagi dia harus menerima beban moral, kutukan, parsahapan humbani halak Jahudi bani panorang ijia na mangkatahon na boritan bertahun-tahun bahkan sejak lahir, itu adalah halani dosa ni sidea. Dia begitu terbeban dengan penyakit yang dia derita. Pasti longang. Ih, boi marsahap. Dan pasti halak na bisu doposi boi marsahap, dia akan gunakan kesempatan itu untuk mengekspresikan malas ni uhurni, untuk mengeluarkan suaranya yang terbaik, martarima kasih hubani Jesus. Dob ai, aha respon ni halak mangidah ai? Halak Parisei menuduh Jesus bani panorang ijia bahwa Jesus mengusir setan hubani silongan ai halani kuasa Beelzebul, kuasa kepala roh jahat. Jadi dua hali bani Lukas on, idah hita bani ayat 15 pakon 18, isobut pasal Beelzebul. Jadi orang Parisi menuduh Jesus mengusir setan karena memakai kuasa Beelzebul. Nggak masuk akal. Tuduhan mereka kalau Beelzebul memakai Yesus untuk menyerang pasukannya sendiri. Nggak masuk akal tuduhan mereka. Maka Yesus menegaskan bahwa pengusiran setan yang Ia lakukan itu merupakan bukti bahwa Allah sedang mengambil tindakan tegas melawan kuasa-kuasa jahat untuk mendirikan kerajaan Allah. Jadi Allah sudah mulai memerintah di tengah-tengah kalian. Yesus katakan demikian. Kita bisa baca pada Lukas 11 ayat 20 sampai 22. Tuduhan seperti ini juga masih sering kita dengar. Di tengah-tengah perkembangan kekristenan, di tengah-tengah perkembangan ada banyak gereja dan komunitas Kristen semakin berdiri di atas dunia ini. Banyak tuduhan yang kita dengarkan, termasuk tuduhan yang tidak berdasar. Manat kita, jangan masuk menambah bilangan orang-orang yang mudah menuduh siapa saja setelah melihat banyak hal yang terjadi di atas dunia ini. Salah satu contoh, nggak tahu atau Bapak Inang pernah mendengar itu. Ketika di satu rumah, ya mungkin pemilik rumah suka manuan pohon bambu kuning. Itu kan kalau sudah semakin besar, rindang, indah kalau dilihat. Memberikan kenyamanan juga keindahan untuk pekarangan rumah. Tapi pernah sesama Kristen saling menuduh, ya pasti pemilik rumah itu yang punya pohon bambu itu memelihara setan di rumah itu. Tanpa dia pertimbangkan apakah pemilik rumah itu memang benar-benar atau tidak, tapi dia lemparkan tuduhan itu. Belum tentu. Kita bisa lihat. Kalau Bapak Inang jalan-jalan ke rumah resort GKPS Teladan, Pendeta Naik Hamonangan, ketika baru tiba di sana dia isuankonni pohon bambu. Ketika kita lihat, memang indah. Jadi kalau demikian, apakah tuduhan itu benar? Kan nggak selalu. Tapi sering sekali ada banyak tuduhan yang berbau keramat dilemparkan kepada setiap orang Kristen. Ini kan, tiap malam seng ongga ipagalak lampu terasni. Padahal ada banyak rumah-rumah, tidak hanya orang Kristen, nggak tahu kalau itu untuk menghemat atau tidak. Seharusnya kalau malam hari bisalah dibuat lampu teras, tapi itu dibuat tidak dihidupkan, menambah seramnya orang ketika melewati rumah itu. Gimana sih kampung ini? Ada seperti itu. Kampung ini kalau sudah malam rame-rame nggak ngidupkan lampu teras. Jadi pulang partonggoan orang selalu bawa senter sendiri, bawa lilin untuk menerangi jalan. Jadi apakah kampung itu juga memelihara setan? Belum tentu. Manat kita jangan ikut dalam barisan seperti orang Farisi ini. Menuduh sesuatu yang tidak Yesus lakukan. Jangan-jangan ada banyak orang menuduh, itu adalah gambaran dirinya. Mau mengungkapkan dirinya, tapi dia lemparkan tuduhan itu kepada orang lain. Hita ganupan, mujizat na ibahen Jesus itu hanya sebagian dari pelayanannya. Hanya satu segi dari wewenang dan wibawa yang ia perlihatkan bagi dunia. Karena Yesus jauh lebih besar dari hanya seorang pelaku mujizat. Wibawanya jauh lebih besar, kuasanya jauh lebih besar daripada hanya seorang pelaku mujizat. Respon na legan, sidea mangindo tanda, ase ibere use tanda yang lebih wah, yang lebih besar dari apa yang telah mereka lihat. Tapi tujuannya mereka minta tanda hanya untuk mencoba Yesus, hanya untuk manlajou Yesus. Banyak juga orang Kristen minta tanda. Aha ma buktini? Anggo parhaporsayaon na toguh do ham, buktihon ham ma nini. Banyak orang Kristen, tapi Kristen hanya ingin bukti saja. Setelah itu nggak tahu. Mago-mago sonin haporsayaonni. Jadi hita ganupan, sanggah Jesus marsahap, anjaha padaskon pangajarionni untuk meluruskan tuduhan na binahen ni halak Parisei hubani, dia belum selesai mengajar. Tapi adong sahalak naboru bani teks ambilan on, mungkin dia terpesona. Mungkin dia kagum melihat siapa Yesus yang baru mambahen tanda halongangan ai. Dia meneriakkan pujian di tengah-tengah orang ramai. Padahal bani panorang ijia, kalau seorang guru sudah berbicara di depan, maka murid yang baik akan duduk dengan tenang, mendengarkan dengan cermat pengajaran dari sang guru, dan tidak bisa komplain, menyela pembicaraan atau memotong setiap pengajaran sang guru. Tapi ini, perempuan ini menyela pengajaran Yesus, dia meneriakkan pujian hubani Jesus. Aha ihatahonni bani ayat 27? Martuah ma na manubuhkon anjaha na painumkon ham. Dia meneriakkan pujian hubani Jesus. Secara sederhana mau katakan, berbahagialah ibu yang telah melahirkan dan memberikan minum kehidupan, ASI kepadamu. Jadi dia meneriakkan pujian rasa kagumnya hubani Jesus dan Maria. Berbahagialah ibu yang telah melahirkanmu. Memang bani panorang ijia itu adalah rumusan pujian na lazim diungkapkan mereka, kekaguman mereka kepada seorang ibu. Dan wajar ada penghormatan seperti itu untuk seorang ibu yang telah melahirkan buah cintanya dan bertaruh nyawa. Meskipun tidak semua ibu bisa merasakan hal yang sama, tapi kekaguman itu milik semua inang i atas tanoh on. Tapi kita nggak tahu, setelah dia mengungkapkan pujian itu, apakah dia memahami pujian itu? Apakah dia betul-betul kagum? kagum kepada Yesus karena popularitas Yesus tadi, atau betul-betul mengenal, bahkan menyampaikan pujian itu dengan benar? Karena sering sekali pujian yang disampaikan kepada seseorang, kepada sesuatu di atas dunia ini sering dikaburkan dengan pelbagai kepentingan manusiawi di balik pujian itu, termasuk kecenderungan untuk memandang Yesus sebagai Mesias Raja yang akan membawa pembebasan secara politik bagi bangsa Israel bani panorang ijia. Maka kalau kita pun hendak menyampaikan pujian, sampaikanlah pujian itu dari dasar hati yang terdalam, dari rasa kagum yang terdalam, bukan untuk menerima sesuatu. Bukan karena ada sesuatu yang mau kita inginkan, yang mau kita raih ketika menyampaikan pujian yang hanya basa-basi. Daoh ma pujian yang basa-basi. Karena itu bisa menjatuhkan setiap kita. Siapa yang gak mau dipuji? Tapi sampaikanlah pujian itu karena memang betul-betul dia patut dipuji. Sampaikanlah, inang, bapa, pujian kepada niombah kalau memang niombah kita patut menerimanya. Ah, malas uhurku, bangga ini punya anak seperti ham. Sampaikan, ini enggak. Nanti terbalik. Ada anak pokut marlajar, sipartonggo, dia menjalankan nasihat bapa inang, tapi gak pernah dipuji, minus pujian. Kita lihat pertumbuhan anak itu akan menjadi anak yang ciut. Gak pernah dipuji, padahal dia melakukan banyak hal yang positif. Dia akan menjadi anak yang minder. Maka dia akan mencari pujian, mencari perhatian di luar. Maka dia akan hiperaktif, cari perhatian, caper, dan orang akan bingung, ini kenapa? Pintar, tapi lasak. Pintar, tapi kok hiperaktif? Kembali kepada bapa inang. Jangan abaikan apa yang baik. Tegurlah orang jika dia melakukan kesalahan. Ini enggak. Kadang dunia ini terbalik. Halani holong ni orang tua dompak niombahni, ada anak hasianni, salah pe ibaenni. Ya udah, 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 selesai itu. Udah, kerjakan yang lain. Tapi anggo na sada ai mambaen kesalahan, mintor ma. Suasana rumah pun nggak lagi bisa dibayangkan. Sampai hu ujung dalan suara ni orang tua ai. Anak yang tumbuh seperti itu, minus pujian, padahal pujian kalau ditempatkan pada tempatnya, itu bisa menghasilkan sesuatu yang, apa ya, membangkitkan semangatnya untuk lebih baik lagi ke depan. Halani hita ganupan, perempuan ini mungkin kagum secara lahiriah saja. Maka Yesus ingin luruskan bahwa pujian yang dia sampaikan itu tidak menentukan. Bukan itu prioritas buat perempuan itu untuk memperoleh keselamatan. Karena berkat yang lebih utama bukan hanya karena Maria memiliki hubungan darah dengan Yesus. Maria tidak selamat bukan karena ada hubungan biologis dengan Yesus. Karena kita tahu Maria juga adalah seorang perempuan yang setia, seorang murid yang setia. Sampai mati Yesus itu, dia ada di Golgota. Selalu setia mengikuti pelayanan Yesus sampai mati. Makanya ketika malaikat menyampaikan pesan Allah kepada Maria untuk mengandung anak Allah, dia memang berat sekali untuk menerima itu karena belum memiliki tunangan. Tapi idah hita use bani pardalan ni goluh ni Maria. Bani Lukas 1 ayat 38 ihatahon, "Tonggor ma, jabolon ni Tuhan in do ahu, sai saut ma hubangku songon na hinatahonmu in." Dob ai bani ayat 46, "Ipatimbul uhurhu do Tuhan in, marmegah-megah do tonduyhu mangidah Naibata Sipalua ahu." Bani ayat 48, Lukas bindu 1, "Tonggor ma, ai olat ni on parhatuahon ni sagala sundut ma ahu." Ai do mambahen Maria mampu menerima tugas yang berat dari Allah sebagai media Allah untuk mengandung Anak Allah melalui Roh Kudus. Ai do sampai sadari on, orang Katolik menyanyikan itu dengan lagu Ave Maria atau sering dikenal dengan Magnificat Maria. Ondos ma songon ketaatan ni Maria ai banta haganupan. Pori suhar pe ai idompakkon hita na masa, bage pergumulan, bage sipikirhonon, tapi anggo totap hita marondos hubani Naibata na marsuruh anjaha mangondoskon bage tugas hubanta, kita bisa setia seperti Maria. Memang ketika Yesus menolak secara halus pujian dari perempuan ini tentang Maria ibunya, bukan maksudnya itu tidak menghormati Maria. Bukan maksud Yesus bahwa dia tidak peduli pada ibunya. Karena kita tahu sendiri, Yesus sangat menghormati dan merawat ibunya sendiri. Bahkan sampai di kayu salib dia katakan, hubani Johannes, dia mangondoskon hubani Johannes, "Andin ma inangmu." Yesus mau membalikkan orientasi hati kita yang sering keliru tentang apa arti kebahagiaan. Apa arti martuah songon ihatahon naboru ai? Mungkin bagi kita martuah ai ma anggo jumpah na sinuruhan ni uhur, maranak marboru, dear-dear haganupan, gabe na niula sinur pinahan, jorgit-jorgit seng ongga mahua-mahua. Itu masih kebahagiaan secara duniawi. Tapi Yesus mau katakan bahwa kebahagiaan bukan karena ada hubungan biologis, ada hubungan di antara kita. Kebahagiaan ai ma, martuah ma, bani ayat 28, na mambogei hata ni Naibata anjaha na marimbagaskon ai. Yesus tidak butuh pujian atas apa yang dia ajarkan. Walaupun kita ada yang fasih bicara akan ayat-ayat Alkitab, itu tidak cukup. Itu belum jaminan kita martuah. Tapi na martuah, martuah ma hita anggo mambogei anjaha marimbagaskon hata ni Naibata. Jadi ada tahapan-tahapan. Mendengar beda. Kalau mendengar, ada sesuatu yang nggak sengaja kita dengar, misalnya mendengar suara jangkrik, mendengar suara manuk-manuk, walaupun kita nggak tahu dari mana arahnya. Masuk kepada tahapan mendengarkan, berarti ada unsur sengaja untuk mendengarkan dengan telinga iman, telinga yang peka, kemudian harus sampai kepada marimbagaskon, memelihara. menjalankan, harus sampai kepada menjalankan apa yang kita dengarkan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, margogoh ma hita mandalankon tahapan-tahapan. Kalau dalam diri kita sendiri, ketika membaca saja, mungkin kita nggak paham. Ini artinya apa, konteksnya apa, nggak bisa kita ambil sana sini, loncat sana sini. Karena semua punya konteks, punya masanya tersendiri. Sehingga Alkitab yang telah kita miliki masing-masing, ai gabe harta maharga banta. Jangan sampai itu bersih sepanjang masa, bersih sepanjang tahun, hanya sebagai hiasan di lemari kita. Mungkin ada beberapa kali kita sudah ganti Alkitab, ganti Bibel, karena sudah semakin menebal. Digarisbawahi dengan berbagai warna, dan mungkin itu bisa melekat apa yang Allah katakan di sana. Tapi nggak cukup hanya sebagai tahapan seperti itu saja. Tapi apa yang kita dengarkan, apa yang kita baca, harus kita pelihara. Sama seperti kita memelihara suan-suanan ini. Dia tidak akan kering meskipun kemarau. Kalau suan-suanan ini kita pelihara, beri pupuk, beri air yang secukupnya, dia akan memancarkan keindahan tersendiri. Dan ini bisa menjadi sebuah hiburan ketika menjalani masa pandemi. Sama seperti itu juga ketika kita memelihara firman Tuhan. Gabe rigapan ma on banta. Panondang banta sehingga kita tidak kahou. Tidak mudah terpengaruh dengan berbagai pengajaran yang kita dengarkan di atas dunia ini. Anggo sirsir kita totap marlajar, totap mambogei, ibagas bahasa Simalungun manangar, anjaha marimbagaskon ai, gak hanya sampai di sini. Tapi firman Tuhan sama seperti lagu sekolah minggu, ada di hatiku, ada di hidupku, ada di langkahku. Ke mana pun kita melangkah, firman Tuhan itu akan terus memagari kita, akan terus mendampingi kita, dan kita akan ingat, anggo idalankon kita ai, jumpah ma hatuahon na humbani, hubani halak na marimbagaskon ai, das hubani ujungni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tonduy Napansing, ajari anjaha bobahon Ham hanami, mambogei anjaha marimbagaskon hataMu. Ajari Ham hanami untuk mangkagoluhkon hataMu in bani pusok ni uhur ampa malas ni uhur na idompakkon hanami. Ase jumpah ma hatuahon na hun surga bannami. Anggo ganup hanami marimbagaskon hataMu in, mandalankon in ibagas pardalan ni goluhnami. Pasu-pasu Ham kuriaMu, ampa hanami on haganupan, na sihol mandalankon hataMu, merefleksihon hataMu ibagas saminggu on. Ham manlobeihi langkahnami. Ham ma na gabe pangajamannami. Ham gabe rupeinami, ase totap hanami martuah i atas tanoh on. Ibagas Kristus Jesus, martonggo hanami. Amen. Paima ipatumpu hita galangan, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanNi. Sonari ondoskon hita ma galanganta. damai sejahtera senantiasa. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan jangan bersandar kepada pengertianmu sendiri. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan jangan bersandar kepada pengertianmu sendiri. Berbahagia orang-orang yang memperoleh hikmat-Nya, lebih berharga dari emas, perak, dan permata. Umur panjang di tangan kanan-Mu, kekayaan hormat di tangan kiri, jalannya penuh damai sejahtera senantiasa. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe, na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hata-Mu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tonga-tonga ni kuria-Mu. Sai tambai Ham ma pasu-pasu-Mu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan, janah Sipaluah hanami. Amen. Dodingta Bamu sadokah ni dokahni, Awon O Jesus Tuhanki. Bamu sadokah ni dokahni, Awon O Jesus Tuhanki. Ham ma haganup ompung ni gogohku pakon artakin. Ai iberehon Ham do roh-Mu manggalar utang ni dosa. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom banta ganupan na i kuria on pakon na i rumah. Pajumpah use hita bani channel GKPS Padang Bulan bani kebaktian minggu depan. Shalom.